Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum video ini dimulai, pastikan Ya kamu sudah mengklik Nabi tombol salam alaika, Ya Rasul salam alaika. teman-teman. Alhamdulillah, sampai subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan nikmat tak terhingga kepada kita, sehingga baru saja kita selesai menunaikan kewajiban kita sebagai seorang yang taat kepada Allah, menunaikan solat subuh berjamaah, dilanjutkan mendengarkan tausiah yang sangat banyak mengandung berkah. Bapak Ibu yang rajin menghadiri pengajian atau majlis ilmu, insya-Allah mendapatkan doa dari malaikat. Tentu malaikat yang mendoa untuk keselamatan kita dunia dan akhirat. Minimal doa malaikat ini yang kita dapatkan. Kalau Bapak Ibu mendapatkan ilmu dari ustaz, ilmu ustaz sangatlah sedikit. Lebih banyak ilmu dan pengalaman Bapak Ibu semuanya daripada penceramah. Minimal kita mendapatkan naungan dan doa dari malaikat. Kemudian salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, tersebut di dalam riwayat salah seorang yang hidup di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang taat beribadah berjamaah bersama Rasulullah tetapi hidup dalam keadaan miskin. Namanya adalah Sa'labah. Sa'labah selalu rutin dan taat beribadah dan berjamaah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika Bapak Ibu, Sa'labah setelah solat langsung pulang. Siap solat langsung pulang. Diperhatian oleh Rasulullah tak itu tarui. Maka satu ketika pas selesai solat nyoka pulang, nyo stop di Rasulullah. Manga aku capek pulang. Sudah salam pulang, sudah salam pulang. Rupanya Bapak Ibu ajaweknya kain yang ambo pakai untuk sembahyang kau kadi pakai lo je bini mo di rumah beko. Tu cara awak. Artinya adalah kain sembahyangnya cik berdua di rumah. Kira-kira adalah orang nan sabanse itu kini di sikoa. Kain sembahyangnya cik berdua. Tak itulah gambarannya. Maka ternyata si Sa'labah minta doa kepada Rasulullah supaya diberikan kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Rasulullah, untuk itu doakanlah hamba supaya kayu. Kalau hamba kayu, hamba tambah taat beribadah. Kalau hamba kayu, hamba membantu anak yatim. Kalau hamba kayu, hamba membayar zakat. Kecek Sa'labah. Lah marasainai duit. Jadi ibu bapa, akhirnya singkat cerita, Sa'labah didoakan oleh Rasulullah dan Sa'labah menjadi orang yang kaya dengan memiliki gembalaan kambing yang tak terhingga. Yusabana banyak kambingnya. Dulu waktu bansai, waktu miskin rajin berjamaah bersama Rasulullah. Kinilah kayulah banyak kambing-kambingnya. Lah sibuk mengurus kambing si Sa'labah kolai. Ndak mencogok kamu saji lah ya. Bahkan datang utusan Nabi untuk minta zakat. Untuk minta zakat, kalau 40 kambing kan sikua zakatnya. Sa'labah manulak membayar zakat. Zakat lalu kan dibayar aku. Awak nan panik, nan payah bagu baluh. Tu kadiagian lo kambing ke orang. Tu kadiagian lo pitih ke orang. Awak nan panik bakureh, awak nan panik mencari. Tu kadiagian lo pitih ke orang. Ndak amu Sa'labah membayar zakat. Ibu bapa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, akhirnya Allah kembali mengambil kekayaan Sa'labah dan Sa'labah kembali miskin di zaman sahabat. Ibu bapa yang dirahmati oleh Allah, meskipun Sa'labah hidup di zaman Nabi,
Tapi zaman kini 2024 ko masih ada pengikut-pengikut saklabah. Masih ada pengikut-pengikut saklabah yang waktu bansai doanya mengbumbung ke udara. Waktu miskin tu rajin beribadah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, menangi-nangi berdoa. Zikir panjang, doa lama, sembahyang khusyuk, rajin kamu saji al-hijrah waktu miskin. Dulu waktu berjalan kaki, sudah tu kinilah bersepeda, dari bersepeda lah baunda, dari baunda lah bapanza, dari bapanza lah bainopa. Ndak mencogok kamu saji al-hijrah. Ndak nampak solat tarawih di musajid redo lah sibuk sekeliling-keliling trapeling. Lai tahu ibu trapeling. Sibuk berjalan-jalan situ. Alai di mado kafe baru, restoran baru buka nyupai kasinan. Ya kan sibuk sih. Buku bersama alumni SD, buku bersama alumni SMP, buku bersama alumni SMA, alumni kuliah, kawan sakantua, kawan samarisan, kawan sakantua, kawan sakampuang, kawan laki, kawan bini. Akhirnya dek sibuk buku-buku bersama ko tinggal sembahyang tarawih. Aduh alasan dia Pak. Kan sunatnya. Tarawih itu kan sunatnya. Itu alasan dia. Sunat memang yo, tapi sunat muakkad. Sunatnya yo, tapi adonyo hanya sekali setahun. Abi Ramadan ku nak ada tarawih dah. Ibu bapa yang dirahmati Allah. Jadi banyak saklaba zaman now. Ya kan? Waktu bansai ndak tanggung taatnya. Kinilah dia kesejahteraan oleh Allah. Dulu mengontrak, kinilah punya rumah kontrakan. Ya kan? Lah sombong gaya tu. Bahkan tak amu membayar zakat. Ibu bapa yang dirahmati Allah, lai tahu Bapak Ibu orang Indonesia aku nak membayar zakat. Menurut data dari Kementerian Agama, kalaulah orang Indonesia ini jujur membayar zakat, jujur bayar zakat, maka akan terkumpul satu tahun itu uang zakat itu 217 triliun. 207 triliun. Tapi karena tidak jujur membayar zakat, hanya setahun itu 3,9 triliun. Nan 203,1 triliun lain nak nyuagian orang ke zakat. Entah kama-kamanya berzakat. Mohon maaf, yang dipungut oleh Basnas tu rata-rata kan zakat pegawai negeri. Di negara itu mana banyak pegawai pada swasta Bapak Ibu. Banyak orang swasta lah. Swasta aku nak lebih banyak PT pada pegawai. Pegawai umur panjang rezeki bagaan. Ya kan? Lah ibu dangan kau. Jangan tersinggung lah pegawai, mohon maaf Bu ya. Ya. Boleh pensiun je lah. Jadi ibu bapa, banyak orang Islam khusus di Indonesia yang tak mau bayar zakat. Tak niunya bayar zakat tu. Tak niu keluar zakat tu. Orang kalau diajak solat Pak Ibu, solat 5 waktu, solat duha, solat tahajud, solat tarawih sekian balik rakaat, siap nyu ikut solat. Sudah tu diajak lu puasa sebulan balapa-lapa, siap puasa. Tapi ketika diajak berzakat, tunggu lu. Bako tunggu lu, sembahyang nak pakai piti keluar dah. Puasa nak pakai piti keluar dah. Zakat ko kepiang keluar dah. Orang kalau menyangkut je kepiang keluar dah, berfikir. Ya kan? Diajak haji, dan lu mampu lah. Diajak umrah, jauh lah. Mengalu umrah dulu cak haji lah. Tu dia jawab dia. Bako diajak orang berimpak, bersedekah, berzakat, berfikir. Sebab kau menyangkut je piti keluar. Ibu bapa yang dirahmati Allah, itulah tipe orang awak beribadah. Padahal perintah solat, perintah puasa, perintah zakat itu setara Pak Ibu. Itu selevel, itu perintah itu sama-sama wajib. Solat wajib, puasa wajib, zakat wajib. Ya kan? Ibu bapa yang dirahmati Allah, cuman ketika diajak berzakat dia nak mampu dah. Utang banyak je. Banyaklah diberi alasan-alasan supaya tidak membayar zakat. Yo bana galia
kalau menyangkut masalah piti keluar. Kau contohnya potensi zakat di Indonesia 207 triliun nan keluar yang tak kumpul di seluruh Basnas Indonesia 3,9 triliun. Ibu bapa yang dirahmati Allah. Makanya perintah zakat dalam Al-Quran, ayat yang kita bacakan tadi At-Taubah ayat 103, khudh min amwalihim. Zakat tu tak diminta, diambil. Ambillah. Kalau diminta kau misalnya game seindah pak. Kalau di zaman sahabat kan orang yang tak mau bayar zakat tu dikirim pasukan ke rumahnya. Abu Bakar, ya kan, adalah di antara agendanya programnya memberantas orang yang tak mau membayar zakat. Kalau tak ada orang Islam membayar zakat, nyu kirim tentara ke rumah tu supaya melu zakat. Nak Basnas tu, awak Basnas banyak himbauan saja. Mari kita berzakat, mari kita berzakat. Itu saja imbauan Basnas. Kalau di zaman sahabat khalifah khulafaur rasyidin pasukan yang kirim ke rumah orang kaya tu ndak bayar kaluan kecil kan. Tak itu kaluan 2,5%. Zakat pun tak lo banyak-banyak lo. 2,5%. 25.000 dalam sejuta. Apabila sudah sampai satu nisab 85 gram 85 gram emas. Kalau sampai keluarkan lain. Jadi bapak yang dirahmati Allah, ketika orang diajak beribadah menyangkut dengan uang keluar, mereka berpikir 7 keliling, cari-cari alasan supaya tidak keluar ke piang orang. Lepak ibu dangan kau. Tapi ada orang metong zakat kalau mak diparui inyo se metong zakat pak. Contoh kalau mak diparui metong zakat, beko pas hari di Karayo, ya kan? Seminggu di Karayo lai nyobali kain saruang enggak salusin. Atau nyobali ke saruang enggak dulusin, sudah tu bagi-bagi ke zakat, ke saruang zakat. Contohnya lain, atau nyobali amplop tu enggak 20 buah, nyobali amplop 20 buah tu nyisi je ke piang 50.000 ci amplop ko piti zakat. Kalau mak di nyoze membayar zakat. Nyobaan nama membayar zakat tu ya, apa ibu ambil pena ci, apa ibu ambil karate ci. Etong penghasilan nan setahun go mulai lepas poso petang sampai poso kini bara penghasilan awak. Kalau akan 2,5% jo pena metong zakat ko na baga-agak ada. Ko nya agak-agak senyo. Padahal wa fi amwalihim haqqum ma'lum lis-sa'ilina wal mahrum. Di dalam harta mereka itu ada hak orang-orang tertentu, yakni orang miskin yang minta-minta dan orang miskin yang tidak meminta-minta. Orang yang tak mau membayar zakat, dia sebenarnya memakan hak orang miskin. Hak orang makan tu, awak mencari buya, awak berkurir buya, awak berbisnis, awak berusaha, iya pak ibu berusaha, tapi dalam tu 2,5% punya orang, agianlah keluarlah. Itu mengotori harta awak tu. Karena dalam ayat ini Allah sebutkan, khuz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum, yakni membersihkan harta awak tu. Dipisan mana natah mana bare. Ibu-ibu waktu menampi bare, kini tak do menampi bare lerona. Waktu menampi bare juni ruah mana banyak atah baru bare. Ya, sakit atahnya bare, tunggu dia banyak atah banyak ke bare encik. Itulah zakat tu, atah tu zakat tu. Agilah kurang dia bu makannya atah tu. Ku atah bu makannya. Atah tu hak orang tu. Jadi pisan ma yang atah ma yang bare itu yang tutahhiruhum tu, membersihkan harta. Ibu bapa yang dirahmati Allah, jadi dibarasian harta awak tu dengan mengeluarkan zakat. Beko pulang sembahyang subuh, ko ibu ambil karate lai, pa ibu ambil penaci etong lai, bara penghasilan. Jangan ngano se bu, ya kan? Tapi kalau la pegawai lah dipotong di kantor. Lah dipotong di kantor tu aja lai, lah dipotong tu sunek tu bisa do lai. Yang jadi masalah adalah yang swasta-swasta. Padahal kalau seandainya mereka mengeluarkan zakat, usahanya akan berkembang. Ambo mencari dua contoh. Ada yang memang tiap tahun ko nya keluar zakat apa ibu? Nya keluar zakat. Ada yang setahun ko berzakat 50 juta. Setahun berzakat 50 juta. Abara pangkat tu, ujung saya 50 juta. Ya kan? Abara pangkat. Besok meningkik rezeki. Lebih lu 50 juta yang berzakat, minta tolongnya ke orang lain membagian. Tak itu. Atau minta tolongnya ke
nas. Tapi ada orang tak mau bayar zakat Pak Ibu, capek bangkrut Capek bangkrutnya. Mohon maaf, ada orang awak di Minang nyo pengusaha di Tanah Abang. Pak Ibu kan tahu saya pengusaha kalau di Tanah Abang seorang tu konveksi nak. Konveksi. Banyak orang awak di konveksi di Tanah Abang tu. Waktu jaya sampai di Tanah Abang tu sekian tokonya. Kalau toko di Tanah Abang miliaran piti Pak Ibu. Tapi dek kerana batulis dia poha di dinding kok, mohon maaf tidak menerima sumbangan dalam bentuk apapun. Ada Pak Ibu cari toko tu kayak itu nak. Maaf, mohon maaf tidak menerima sumbangan dalam bentuk apapun. Datang orang nak boleh proposal, orang musaji minta bagi proposal, ni tolak. Kini menjual es tentengan tu nya. Bo tahu mana je orang tu orang awak tu Pak Ibu. Menjual es tentengan tu. Nyobalian dia Allah tak itu tak sak laba tadi. Sak laba tadi kayu rayo kan, satu lembah di Mekah tu kambing miliknya langsungnya putar Allah sekali itu. Kalau Allah akan mengambil harta kekayaan kita, nak payah Pak. Nak payah Bu. Awak buat menabung lah puluh-puluhan tahun dari bujang-bujang lo sampai lepas cucu gini menabung ya ya kan? Kalau Allah mambiak 2 minit se 8, skala Richter habis Allah tu. Setengah jam saja bayar dia pi habis Allah tu. Apalagi zaman kini Pak Ibu mape mata dia. Joiko gini capek nabi ke piang Pak Ibu masuk WA tangan awak gali-gali lu ndak okey. Siapa nama ibu kandung anda? Okey. Berpindah piti awak ke orang lain sekali itu. Kan ada di Padang dek gali-gali saya tangan kau mau okey-okean WA kau okey. Berpindah 1,4 miliar pitinya karena orang. Kamar kena cari. Melapor ke polisi, bisa melapor ke polisi, tapi untuk mencari ayam hilang kambing. Ya kan? Untuk mencari ayam hilang tu tak jual kambing, bisa tak itu Pak. 1,4 miliar dek okey saja. Orang Maliang kini canggih Pak Ibu. Masuk ke Android awak WA tu, cubalah ndak hati-hati awak gini, berpindah piti awak ke orang. Ibu bapa yang dirahmati Allah, jangan sampai kita dicap oleh Allah sebagai pendusta, pembohong, casing saja dalam beragama. Yakni ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapakah pendusta agama itu? Pendusta agama itu tidak pelaku maksiat Bapak Ibu. Pendusta agama itu tidak bajingan Bapak Ibu. Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Yakni orang yang tak mau memperhatikan anak yatim, tak mau memberi makan orang miskin. Hak orang miskin tu nak keluar doh. Tu pendusta agama tu mah. Tak ada tu doh. Gaya setunya insya-Allah. Mohon maaf kamapai kupia jo ken saruang lain nak tangga doh. Jilbab lain sagadang talakuang tapi sampili kariang kaje balapi saku bajai ceke kudua cakuang. Tu ndak apa tu doh. Pendusta agama mah kecil Allah. Tak ada tu gaya setunya. Orang kini agama kan casing sebanyaknya. Gaya contoh kui membonjol piti 1000 nak keluar tu doh. Payah tu mah. Ditraktir kawan nak mua mantraktir orang nak mua tu doh. Tetalu awak nyobayan di kawan, rokok orang habis awak, nan awak tak katakan naik tu doh. Ndak dulu membayan tetalu kawan doh. Rokok orang habis tu rokok lam saku. Tu nan kudua cakuang tadi tu. Cuba lah Pak Ibu pada sore nak cakuang kudu apa? Iyo boya pi dek kurui na bana. Dek kurui. Ibu bapa yang dirahmati Allah. Jadi pendusta-pendusta agama tu memang nyo ibadah ku agama ku ibadah saja nyo. Hanya hablum minallah saja. Solat saja ya kan. Puasa saja. Tapi kepedulian sesama hablum minan nas akan naik. Orang banyak Bapak Ibu di hablum minallahnya hebat. Tapi hablum minan nasnya kan naik. Ada misalkan di masjid macam lihat nak, mohon maaf beribu kali maaf sudah salat jamaahnya pulang, siapa penjawab cakap di mana yang tinggal di mana kampung nak tahu aja je doh. Ndak amunnya bergaul bersalam saja wa salam kos bidah ke mana lihat doh. Nak tahu aja nyo doh.
Hanya solat sunat memang di rumah. Kalau Nabi kan solat sunat misalkan duha, tahajud di rumah kan. Awak kan sudah solat kau salam-salam di situ lah rupa hablum minan nas. Itulah gunanya sudah salam, sudah solat, salam, ali duit pak lema coba kan. Itu gunanya. Lebu dangan kau. Jadi bu bapa yang dirahmati Allah, apalagi sebentar lagi mau lebarannya. Anak yatimnya sampai ada nama nangis kau. Orang bansek jangan sampai ada nak babareh di rumah. Orang bansek itu kan ada dua Pak Ibu. Yang pertama adalah orang miskin yang meminta-minta, orang miskin yang tak meminta-minta. Kalau orang suka meminta-minta tu naik dari satu rumah ke rumah yang lain, pergi dari komplek ke komplek yang lain, banyaknya dapat Pak Ibu. Menurut penelitian mahasiswa dulu, yang minta-minta di lampu merah tu penghasilannya lebih gadang pada 4 pegawai boleh. Minimal sehari 500 itu minimal loh. Luar biasa. Ada dulu keluar di Padang Express, rupanya mohon maaf ada padusi nama ngendong anak ko lalok tarima. Rupanya nyagi ubek lalok Pak Ibu. Anak kandungan itu anak rental. Nyo rental anakku 100.000 200.000 sehari nan mandenyo tentu perlu piti perlu makannya. Tu eksploitasi anak namanya kan. Beko nyo rental mana anakku gak 200 sehari nyo dapat piti 600. Sudah nyo dia lontong pajago nyo gian timulai. Tu mahasiswa membuktikan Pak. Penelitian ilmiah Bapak Ibu. Nak inyo ke kalau pajago caliak dari pagi siang lalok ya, beko sampai sore lalok ya. Kiranya dia bek lalok anak. Supaya kalau mencari anak kau seolah sakit tu ibu orang, nyogiannya sedekah, untuk menarik perhatian orang. Orang miskin nak minta tu boleh lagi buya agia, tu haknya. Tapi ada orang miskin yang tak minta. Iko nak perlu apa ibu calia. Hidupnya payah Pak. Babuko jaya putih satunya. Tapi daripada meminta biarlah sapin lidah ke lantai. Biarlah sapin lidah ke lantai. Nyo punyo harago diri. Nyo nak ada cik Allah nak punyo lah. Cik nyo punyo harago diri. Bisa saja orangnya di samping kiri kanan awak. Bisa saja jemaah awak. Ya kan? Iku orang nak awak calik Pak Ibu. Kadang lah pucik bibir kawan awak lawannya mutalai. Ada lah pucik bibir kawan. Lengan lah kunang-kunang mato ada boleh mutal. Kalapau boknya ajaknya makan lah. Bahkan orang yang tak itu tu Pak, orang miskin yang tak mau meminta, lah di basuannya, yang menolak mah, kanyangnya kecil mah. Tak itu tinggi budi pekerti ya Pak Ibu. Iko yang apa Ibu cari, antara tetangga awak bagai, antara sekeliling rakyat awak bagai, nyo gaya orang ko berasia Bapak Ibu. Tampang berasia tapi tidak do, nyo kalah sama Jawa mah. Iko lah orang beriman yang harus mencari dengan perasaan yang tinggi. Jadi bu bapa yang dirahmati Allah, carilah di sekeliling awak orang miskin yang tidak mau minta. Ibu bapa yang dirahmati Allah, ini diantara mutiara hikmah yang dapat kita sampaikan pagi ini. Semoga kita semua tidak termasuk orang yang mendustakan agama, memberikan hak orang miskin yang ada pada diri kita. Semoga bermanfaat. Billahi fi sabilil haq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.